Jenara inagulika amina yakekera na masahani nizera amahoro yesama aruta Jina la Yesu Mana mwizina rya Yesu. Wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Urimana ibihe n'imisi. Wewe ni Mungu wetu tena Imana yacu kandi mukunzi wacu. Asante kwa wema wako. Wakoze Mana. Asante kwa utukufu wako. Wakoze mu bwiza bwawe. Katika jina la Yesu Kristo. Acha neema yako. Reka ubuntu bwawe. Nirike tena na tena. Kikuze hirya no hino. Wewe tangu kuva na kera. hata sasa wewe. None urahari urebera. Bwana tunasema asante. Bwana turavuze. Asante kwa wema wako.